lurataynaxa ikunuraraki Tatituxa samart'awatayna. Tatitur presentapxamaka Tatitu. Aka Tatituxa uñstayataynax primer urupanxa ch'amakampi urumpi jalstayataynax. Wali ch'ikin Tatitump urumpi jalstaynataki. Ukhamaraki pä uru qhipa arum mantipanxa Tatituxa jalstayatay umampi alaxpachampi. Ukhamarakiwa umaruxa kan chawllanaka, jani ukanak uskanti. Qhipa urupa alaxpachampi umampikïnwa. Ukhamarakiwa tercer urupansti uñstayatayna. Q'ullinaka, panqaranaka, jiwasa aychan manq'aytan, jiwasa wal uñjasiñasa, wal suma umampi panqaranakasarusti. Tatitu uka churchisti yatiqañ panqaranakampi jiwasaru naturalezasasti, wal jiwasa wal contamintan uywasiñasawa. Ukhamaraki pusi urupansti Tatituxa yaqha cosasanakaraki uñstayatayna. Kullakaxa anchita churapxatan kunanakas ist'apxma wali suma kullakaxawa anchitaxa. Patamxa kunanakas uñstayatayna qhipa aru mantinakapana. Aski suma jayp'urasakipana. Ora mamawa, kunatixa kunsa lurawatayna Tatituxa, kunsa lurawatayna. Insti lurawataki, warawarampi, phisqa urunsti Tatituxa lurawatayna, kunatixa chawllanaka, ukhamaraki lurawatayna, kunatixa se apagó mi laptop. Mi laptop. ¿Qué cosa has hecho, María? Te estoy diciendo hace rato. Está bien, todo está bien. ¡Qué cólera! No quiere prender. No, no, ya. Esta batería baja. Batería baja. Debías cargar, ¿ves? Pues, estaba ya, pues, empezando. No se podía. Chuy, cargador pastilla. Ya está, aquí está ya. No prende, Diana, no prende. Espérate, espérate, calma, calma, calma. La atención, ahí termina, chévere. Y ahora sí vamos a luchar, ya. La tercera no sale, Diana. Claro, pero me voy a estar esperando ahorita para imprimir. Ya. Entonces, ya, ya. Acá voy a avisar. Selección. Este es el de utilización. Todo papel más. Ay, Dios mío. Ay, mira, papel, papel. Ja, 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 y mira, pedime cómo está la iglesia. Voy a continuar normal. Panqaranaka. Cosa panqaranaka. Oye, árbol también cree mía este, en mi tercer día. ¿Por qué se presenta árbol tú? Este no es mío. Oye, el pájaro es mío. Aquí está. No, no tienes pájaros, pe. Oye. Pues yo quiero la oveja. Tercer día criado esto, los tres. Ya, tienes que hacer eso. No, también, un montón. Iniciar otra videollamada. ¿Cómo era? ¿Cómo era? Ahí, ahí, otra, otra, otra. Ya, ya. Es que